Norokno tini oro phainai khobor laphaina bagwi nai. Tini hayung hakotor indigenous bororokni bagwi nai, hani bwsarokni bagwi nai tini achaimani dibos. Jotono no hayung hasteni borokno khakchangma hambai ma rwo RPI torok theke. Tai hayung borok dophani hoda kwrangwi. Ang tini bwskangni 10 tarikho Delhi o Republican Party of India ni National Council ni meeting tongo. O meeting o join wng thang tongo. Chini secretary Jiten Debbarma hwnkhe bo already sogwi tongwi kha. Ang khe tini thanai, tini thangwi sarigo malainai, malainai 10 tarikho chwng. Tripura ni chini je accord wngya, tai chini manthai, chini sokthai rokno chini president no sanai, bo to agini khaijak khaiman tongo. Chwng bono hamjakmani yapharnai, tai bono Tripura hao phainai, chini borok dopha rok bai kok sapai tong hinwi chwng sanai. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng 15 August aro manjaknai hwnwi tonglaio. Tai aro chwng Rashtrapati no DG thwimani, tai chini accord no twinai bwskango Rajyapal no rwma hai khe Prime Minister ni office o, Home Minister no rwnai. Obono remainder last chwng khe bwskangni masa wngkha khe chwng High Court o case rwsinai, case rwmani pore chwng Supreme Court thanai. Tamni hwnkha khe sposto swijak, CM soi khlaijak, agi Dasarath Deb tongphuru, Boidyanath Majumdar, Chief Secretary M Damodaran soi rwjak, ATTR rok bai. Renaming sakchota tabuk khlaiya, ADC delimitation khlaiya, 125 amendment bill direct funding obo bo riya, introduction of inner line permit obo bo riya, jomi pherot obo bo khlaiya. Hwnkhe chini je customary law oborok kaisa phano khlaiya, oboni bagwino chwng Delhi government no chwng sanai. Tamni hwnkha khe political leader rok chwng Congress amalo agio ADC chwng jokhon manphuru, aphuru chwng TNV rok bolongo, aphuru chwng aboni phan bai, TJS rok phan bai khe Rajiv Gandhi rwkha, BJP rok ta phan kun phan riya kho. Bongni status sio cheng ta hai mang si. Abono Modi jono ang obo se koina muchungo. Nwng jemon bwkhnai kuphur, khochai kuphur wngma hai, nini bwkha kuphur wngna nango chini borok dopharokni bagwi nai. Nwng tangwi chini borok dopharokno thang kha. Puila phuru chini BJP chwng jokhon himwi tongphuru, BJP himwi tongphuru, nwng chini borokrokni bisingo CM rwnani kok, CM bo rwliya. Emon khe tabuk Manik Saha bebakno joto department twi tongkha. Sabo tai tongkha, kun kwrwi bebak bini yago ble. Abo borok nukya da. Tei kaisa hwnkha khe chini Rashtrapati ji le, Mohamanyo Rashtrapati ji le, bole ST ba. Chwng ST ni chini je chukti, chwng abo agi bo saka, ba agi bo chwng bai malaijak, bo Rashtrapati ya sini. Tabuk jodi jora tong hwnkhe chwng bo bai malainai, malai chini kono sanai. Haiya hwnkha khe jodi chini dabi no riya hwnkha khe chini silai no kiphilwi rwthwng. Jodi tabuk Biswamohan group no 2.5 bosor prai 18 mas tabuk je 250 koti rang rwi lerwi tongmani aboni dayi abo state government tei Delhi government officer rok. Aphuru borok sajikha. Ang ni saka, norok bebak no borok phaibai di. Bolongni borok se aphuru borok kwrwi se Biswamohan Jong group hinwi se kwrak. Tabuk borok duljagwi nai a chini hamari thang tongya diba. Bongni officer rok samung obono delay khlai nai, mai masa ya sori hamya khlai nai, tongnani obo se bong samung. Obo nang kirina khlai. Chini bahai tabuk college. Chwng college ADC o English medium college khlainani. Chini Bikash babu bwskango ang secretary no phone khaimani. Minister jora rimeng tongkha. Chwng jodi bo phaikha hwnkhe jora rwkha hwnkhe nwng bo salainai date na ding. Chwng jodi tabuk ang phainai, Delhi ni phainai, jodi date maya hwnkhe chwng already lama kasunai hinwi chwng salaijak. Tai director no ma nornai, chini borok director ma rwnai. Chini borok rok stipend maya wng tongmani, ba podre pod kwtal kwtal approval maya wng tongmani, o wanjwi director bai chahai wngo. Gobon ang khajan takhuk bukhurok, Ang Delhi thangnai, Delhi thangwi nai. Wng thung bo wngya thung. Rwmani ni rwmani. Delhi ni Prime Minister ni office ni chithi ma phaio. Home Minister ni chithi ma phaio. Tamni hwnkha khe BK Rangkhol bo tini da thung khwna thung sai manya. Loli Debbarma bo bai khwna thung sai manya. Chwng boni power, bong power attorney tabuk nawi nai, narwknai. Haiphano chwng case rwsinai. Case riya tai tong maliya. Tangwi chwng bai bemani khlai ba. Bemani khlaima bai na hai wngo. Hwnkhe tei kaisa tabuk ADC o je chakri ni bepar salaimani. O chakri bo haino kubui kubui ja twlangkha, kubui kubui ja twlangya. Obo public rok saimana nango. Jodi borok twlangwi tongkha hwnkhe ADC ni prosason rok borok podotyag khlaina dorkar. Bo saya. Ai jodi ADC no rang rohya hwnkha khe o state government bo podotyag khlaina dorkar. Borok haino bihik bwsai wngwi nai mili yangwi chini borok dukhu mano borok khe mili ya jak. Belai kheno hambai aswkno.